Minyama ku Malawi Congress Party inamba 1983 zitaphedwa nduna zitatu maiko anachepesa thandizo. Admark inapanga losi 1984. United Transport Malawi kampani ya boma inagulisidwa mnthawi imeneyi. Amene anagula ndazungu ku Scotland ndipo anayisintha dzina kukhala Stagecoach. National Seed Company anagulisa ku Kagiru ya ku America. Pofuna kukoza chuma, Kamuzu anatenga loni World Bank. Inu mukudziwa kuti masposa MCP analatsa munda South Africa. 1989 anaguluka mano. Maiko anayamba kuchita forced democracy ku Malawi. Queen Elizabeth mzake wa Kamuzu anachepesa thandizo ndi 50%. Kuyambira 1991 kunagwa chilala. Federeza amasowa. Inflation 22%. Katundu anakwera pansika. Ogwira ntchito anayamba zionetsero kufuna malipiro okwera. Dziko la Norway linachita hodi $22 million funding. America inatumiza vice president ku Malawi kuno. That was 1992. Ndipo anamuchenjeza Kamuzu. Tikuthandizani mukamba kulemekeza ufulu. From there kunabwera chikalata cha mabishop. That was Sunday 8 March 1992. Kamuzu sakanachitira mwina koma kuvomereza democracy. Akuluakulu ku Denmark King Frederick anabwesa chilungamo ku makoti. Kuma 1964 Kamuzu banda amachita manipulate judiciary. Albert Mwalo ananyongedwa. Kunyumba kwake kunapezeka chikutiro cha Animal Farm. Unakhala mlandu wa treason. Machibisa Munthali anamusunga 27 years without trial. Inuyo kungona kuti Kamuzu lokwatira unali mlandu in a court of law. Mwachidule unali chinyengo. Ngakhale panopa chinyengo chimenechi chikupitirira. Tikuona ma-injection achilendo. 1964 atsamunda anamusira Kamuzu democracy. Even Chakwera anapeza mademo 2019. Adamba kuamula unaizi kwanje. Nkhani anamiwa Madonna anatusa joint statement. Donald Trump, European Union, komanso Britain anamvaza nyamatazi kwanje. That was the end of Chakwera. Lero atukamboma anaba Gallup State House. Polisi kwafuna Mambo Bweza akutumiza nyamata ku mademo. Vitumbiko Mumba Chimwendo Branda amangidwa. Kukoti sanapite ayambakali mademo. Kumatundu omwewa amatumiza nyamata kwanje. Kale ku Iraki kunali President Saddam Hussein amalesa mademo. 2003 America itatira nkhondo anamema anthu kuti amuthandize pochita mademo. Lero tikuziona ku Malawi amatumiza azikwanje kuyesa mademo. Lero ndomwewa akulimbikira mademo. Pamene amalumbira pa Kamuzu Stadium APM ananena kuti Malawi is free and we can confirm kuti IMCP now also they are free. Akuluakulu, history is the best teacher.